Assalamualaikum. Berjumpa lagi dengan kita. Maaf ya teman-teman ya, telat ya. Tadi ramai sekali yang belanja. Kita juga berdua sama Elvina, jadi nggak bisa buat video tadi. Ini aku udah di Car Free Day teman-teman. Aku jualan dari jam 6 tadi, sekarang udah jam berapa? Setengah 8 apa jam 8, aku nggak tahu. Di sini rame teman-teman ya, karena ada orang senam di sana. Ayo ikutin terus ya suasananya gimana. Yuk, ini aku berdua tok sama Elvina. Gini monggo. Nggih. Loh, adek tumpah loh, Dek. Tutup, Dek. Dek, dibungkus. Berapa, Mas? Barang. ST-nya satu, ST satu, ya. Saya Bu. Boleh bubur kacang hijau. Bu, belum kue. Ini 3.000. Kacang hijau loro, nggih. Kembali ya, tak boleh ngantek. Nggih. Makasih Mas. Pinten Bu? Dua. Berapaan? 4, 5, 10. Oh, baru tipu. Kurang dari tadi. Udah baru selesai. Halo sayang, buat kita ya. Ada lu kayak apa kok? Kamu kayak wajah ya? Kayak siapa iya ya. Ada di sana ada senaman ya, rame sekali di sana. Ya di depan udah lihat. Sini 5.000. Amit. Gurine sing berubah. Yang hijau iki. Dewean sampean. Iki. Oh, iki prajurit balik. Nang iki ada. Ada endi? Oh, iki wis gede ae kamu. Dewe sucul dewe, tak gendongnya. Iya. Apa? Telur puyuh. Siji ki. Aduh, diram sakit kok. Aduh, angin iki. Mani kae nek sesuk ya. Oh, lah ya mau taleni tok. Lah piye terus gak sepiro kuat apa terang. Lah terus ning ndi tak taleni? Lah ya karo dene ra sepiro kuat iki. Nggih.
Apa toh?